Ah bah, je me rends compte d'un truc. Déjà, je viens de perdre mon... dans la descente. Alors ça, c'est la deuxième fois que ça m'arrive. Je suis parti sans mon casque. Ben, heureusement que le casque n'est pas obligatoire. Bon, alors dans la descente, du coup, j'ai dit, tiens, c'est bizarre, hein. Je sens plus le vent que d'habitude. Enfin, ça faisait pas comme d'habitude. Et puis, je me dis, mince, le casque. Bon, bah, tant pis, hein. La deuxième fois que ça m'arrive. Et la première fois, ça m'est arrivé avec le vélo de voyage, j'allais pas bien loin. Je voulais juste essayer un petit truc. Par exemple, j'ai fait une petite balade tranquille, quoi. Ah, c'est vrai que ça m'embête, hein. J'aime pas rouler sans casque. Maintenant, ça fait 14 km, j'ai mis 14 km pour me rendre compte. Une fois, quand j'avais 15-16 ans, ça m'est arrivé en mobylette. Je pars de chez moi, je fais 2-3 km. Et ben, j'ai oublié le casque. Ah, j'avais fait fort. Hein. Mais là, on se rend compte rapidement, on a le vent bien plus fort. Du coup, là, j'ai la cagoule. Ça, je m'en suis peut-être pas trop rendu compte. En été, je pense que je m'en serais aperçu plus vite. Et là, c'est... Tiens, dans la descente, j'ai senti que il y avait mon bonnet par-dessus la cagoule qui bougeait. Et ben voilà, j'ai compris pourquoi. Ah ben, c'est malin, ça. Les choses qui arrivent, j'ai vraiment une tête en l'air, je vous raconte pas.